Governu lamenta vendedór ikan ne'ebé abandona sira-nia fatin iha merkadu laran ba fa'an fali iha espasu públiku. Sekretáriu Estadu Peskas hato'o lamentasaun ne'e tanba durante ne'e governu kria ona kondisaun fatin ba vendedór ikan sira iha merkadu laran, maibé vendedór sira balun abandona tiha fatin, deside sai husi merkadu Manleuana no Taibesi ba fa'an fali iha espasu públiku. Tanba ne'e vendedór sira seluk utiliza fali fatin ne'e hodi fa'an fali sasán seluk. Maske nune'e governu liuhusi Sekretáriu Estadu Peskas sei halo estudu no analiza nune'e bele buka solusaun fatin ba vendedór ikan. Esperiénsia ida mak ne'e. Talvés iha tiha lotas da peskas, mini merkadu. Sira sei lori sai tan. Agora ne'e problema, agora ida ne'ebé mak loos. Tenke leba. Hulan tun, hulan sa'e ba estrada sira-ne'e. Ho motór hulan tun, hulan sa'e, lori sai, lori tama. Entaun ida ne'ebé loos mak di'ak. Ne'ebé ita hanesan konfuzaun, ita atu jere ema nia karakter ne'e ho didi'ak ne'e ita hasoru duni problema, mas prontu. Ha'u la hatete ba divulga buat ne'e sai katak, oh, sei halo ida-ne'e, sei halo lae. Prinsípiu mak ne'e, referénsia ne'ebé ita halo ona, ita sei buka atu observa fali nia vantajen, desvantajen iha ne'ebé. Se ita halo iha tasi-ibun nia risku mak ida ne'ebé. Ou ita halo iha merkadu laran nia risku mak ida ne'ebé. Ita tau hamutuk halo analiza, depois ita foti konkluzaun ida. Konkluzaun se ita bele halo atuasaun reál, ita tau iha planu orsamentu. Mas ha'u la hatete katak tenke iha tinan ne'e, tinan ne'ebé, mas ita analiza lai kondisaun sira-ne'e. Se kondisaun sira-ne'e iha nia desvantajen mak forte liu, prontu ita hola medida seluk para atu bele fó resposta. Iha parte seluk, peskadór sira husu governu atu rezolve vendedór ikan sira ne'ebé durante ne'e fa'an iha espasu públiku, nune'e sira bele fa'an ikan ho permanente. Buka hakail mai hetan, maibé ami-nia fiar, tau fiar liu ba vendedór sira. Wainhira sira mak atu sustenta ami-nia moris, sira bele hola ba fa'an, ami mós bele hetan rendimentu husi sira. Maibé to'o agora governu la iha planu para atu hanoin sira atu fa'an fatin ne'ebé mak seguru loos ba sira atu fa'an loos. Para sira mós buka sira-nia sustenta ba sira-nia oan, ba buat futuru ba uma laran. Agora mak governu sei la halo kazu ida-ne'e atu tau loos fatin ida ne'ebé mak ba sira atu kapás liu ba labele loroloron atu duni malas ne'e labele atu. Di'ak liu ami peskadór mós atu ba hetan hakail ruma mai hetan ikan mós sei mak atu hola. Ida-ne'e mak ami-nia hanoin liuliu governu hanoin didi'ak. Bele ba vendedór, peskadór nia fatin ne'e, tau fatin ne'ebé mak iha peskadór ami-nia fatin, mak ne'e na batan dook ne'ebé ami fatin la iha ona. Vendedór ikan ne'ebé fa'an iha merkadu Manleuana iha 30 resin, no iha Taibesi 20 resin. Antes ne'e, ekipa Guarda Jestaun Munisípiu Dili muda ona vendedór ikan sira-ne'e ba merkadu Manleuana no Taibesi, maibé vendedór sira la kumpre, sai husi merkadu hodi kontinua ba fa'an iha estrada públiku sira iha kapitál Dili. Abraão Amaral, GMN.